Muy buenas tardes, compañeros. Ahora les presento a esta lavadora que nos acaban de hacer llegar. Ahí una intrusa. Bueno, este es el modelo de Air Bubble 4D de 19 kilos, ¿verdad? No sabemos cuál sea la falla. Sí, este es el modelo. No sé si se alcanza a apreciar ahí. Sale. Generalmente aquí nada más me llegan con los equipos y me dicen, ¿sabes qué? Repáramela y revísala y échamela a andar. Entonces este es el caso, ¿verdad? Ahí trae su diagrama. Y bueno, eso ya es una ventaja. Lo primero que vamos a hacer entonces es conectarla, que ya está ahí. Ya la conectamos ahí. Entonces yo lo primero que hago con este tipo de lavadoras es vamos a encenderla. Aquí ya está todo. Bueno, yo siempre las pongo a centrifugar, ¿de acuerdo? Dice que va a tardar 15 minutos y está la posición de centrifugado. En la cámara de aquí del celular se ve que parpadean, pero físicamente pues no. Eso es Entonces le vamos a dar acá. ¿Para qué yo siempre hago esto? Siempre que no tengo un diagnóstico, bueno, o siempre que voy a iniciar un diagnóstico de este tipo de lavadoras, siempre las pongo a centrifugar. Si inicia el centrifugado significa que el seguro de tapa y el actuador o el motodrain o cualquier otra, incluso la bomba de desagüe, significa que funcionan. Bueno, entonces ya tenemos aquí en centrifugado y le vamos a dar inicio. Vamos a ver qué hace. Ahí se oye la bomba de agua. La bomba de agua está funcionando. Ya escuché el motodrain que hizo su parte. Ahora vamos a ver qué hace aquí. Bomba de agua funcionando. Voy, amigo. Ok, parece ser que se balancea demasiado la tina. Hay un golpeteo. Y valeros. Va a estar dañada la transmisión de esta. Oigan cómo golpetea. Bueno, voy a dejar que termine el ciclo y seguimos grabando. Bueno, ya agarró más velocidad. Ya hace mucho ruido. No nos manda ningún código de falla. Y todo parece indicar que es daño en valeros, lo más seguro, los sellos, lo más seguro. Pero en este caso creo que se cambia toda la transmisión. Va a ser necesario. Es mucho ruido el que hace y mucho golpeteo. Vamos a grabar más adelante. Tuvimos lo que es el centrifugado. Ya detectamos que la bomba de agua sí funciona. El motodrain también hace su función. Y nada más ahí tenemos un problema con valeros, con la suspensión. Y bueno, vamos a ver si lava. Para quitar esto, para tener acceso a lo que es el copete, bueno, aquí ya le hace falta. De hecho se ve que ya fue desmontada. Ok, viene mal. Ok, vamos a quitar voy a acceder a lo que es vamos a poner por acá. El presostato, vamos a hacerle la prueba. A ver qué tal a ver si sí lava. Bueno, esto ya nada más se saca así, se avienta hacia el frente. ¿Sí? Y ya sale. Voy a pausar el video para poder hacerlo. Listo, compañeros, pues ya quitamos este tornillo. De acá no lo traía. Ya nada más acostamos el tablero y vamos a acceder a ¿sí? Para sacarlo es muy sencillo. Abrimos estas dos pestañas y retiramos lo que es el presostato, ¿verdad? Y vamos a hacerlo. Está un poquito duro, me voy a auxiliar con... tiene que salir así. Vamos a ver.
Más que con una mano siempre es complicado. Vamos a desconectar aquí lo que es esta manguera. Sí, voy por la herramienta. Ya lo retiramos. Eso fue muy sencillo. Aquí está. Sí, con esas pinzas de punta se abre lo que es el seguro y sale, ¿verdad? Entonces aquí ya tenemos el presostato electrónico. Y bueno, yo uso una jeringa con la misma manguera de silicón. Vamos a conectar acá. A ver, un segundo. Vamos a... Bueno, ya conectamos lo que es la jeringuita, ya se la saben. La jeringa pues va a conectar a lo que es ahí el transductor. Ya le puse play, ahí se oyen las electroválvulas funcionando. Sí, ahora vamos a inyectar un poco de aire y ver que lave, ¿verdad? Vamos a ver. Bueno, pues sí está lavando. Sí está lavando, no me marca ninguna falla. Sigue lavando. Bueno, eso es muy buena. Vamos a poner esto acá. Eso es una muy buena referencia, ¿verdad? Entonces lo que vamos a proceder a hacer es voltear lo que es la lavadora. Vamos a ver cómo está la transmisión. Bueno, pues continuamos con esta lavadora. Sí, ya vimos que sí lava, ya vimos que sí centrifuga, enciende bomba de agua, enciende o funciona lo que es el moto drain, funcionan las válvulas de llenado. Entonces nada más tenemos ahí un detalle con la transmisión. Este tipo de lavadoras llevan este plato. A ver. El plato se siente que está en buen estado. Vamos a quitarlo. Este tiene 3 pestañas. Se alcanza a apreciar, miren, aquí hay una. No sé si se alcance a ver. Aquí hay una. Estos 3 puntos son una. Aquí está la otra. 1, 2, 3. Ahí se ve la pestaña. Y de este lado aquí está la otra, miren. ¿Sí? Para que no maten el desarmador en cualquier otro lado, lo tienen que meter aquí. De hecho lo separan. Ahí ya se ve, miren. Ahí ya se alcanza a ver lo que es esta pestañita. Y bueno, ya nada más la sacan. Y ya sale. Aquí es donde entraban los 3. ¿De acuerdo? Ahí están las pestañitas. Y bueno, sale con su aspa, con un tipo de ventiladorcito que está acá. Sale. Y aquí lleva... No se alcanza a apreciar, está lleno de polvo. Bueno, debe de llevar un tornillo de cruz. Sí, miren, de hecho no está ni apretado. No está ni apretado. Ahí va, ahí va, ahí va, ahí va. A mí lo que se me hace raro es que esté dañada lo que es la transmisión y que no se haya dañado este plato. Generalmente estos platos, cuando son originales, traen un estriado de plástico muy frágil. Entonces generalmente lo primero que se daña pues es el plato, ¿verdad? Miren, como les digo, todavía está en muy buenas condiciones. Este plato trae buje de plástico. Este es el original. Y si se dan cuenta, el estriado todavía está bueno.
Generalmente esto es lo primero que se daña en este tipo de lavadoras, y ya el que venden de repuesto ya viene con este buje de, pues no es, no recuerdo qué material es, pero ya es de metal, pues ya dura, ya aguanta. ¿Sale? Entonces esto lo vamos a dejar por acá. Ya que tenemos aquí esta parte, vamos a quitar esta tuerca. Y una vez quitando la tuerca ya podemos retirar lo que es la transmisión por abajo. Pero estoy viendo que está muy sucia. Vamos a aprovechar. Voy a tener que lavar tinas y canasta. Para eso pues hay que quitar esta parte. Esto de acá. Aquí tiene ya sus tapones. ¿Sí? Igual metemos aquí el desarmador y sale muy fácilmente. De este lado igual. Y sale. Y de este lado ya no tiene tornillo. Por eso es que viene así. Y de este lado sí lo tiene. Ok, entonces quitamos el tornillo y quitamos lo que es el copete. El copete completo, ¿verdad? A mí se me hace que esta lavadora ya la habían revisado. No sé qué diagnóstico le habrán dado. Bueno, lo que les decía, ya nada más bajamos la puerta. Vamos a desconectar allá esos arnés, esa manguera, que es la del presostato, y vamos a revisar. Yo noto la tina un poco caída hacia el frente. Y vamos a avanzar. Le voy a retirar esos y continuamos. Para quitarlos pues es muy sencillo. Son arneses con conexiones que se desprenden muy rápidamente, ¿verdad? Voy a pausar, voy a quitar lo que es esta tapa, esta cubierta. Después vamos a quitar esta otra tapa, el aro. Y luego ya vamos a tratar de despegar la canasta. ¿Sí? Este es el aro, es el que vamos a quitar. Y bueno, continuamos grabando. Voy a pausar. Esto es lo que les decía. Todos los arneses tienen conexiones. ¿Sí? Los que van allá abajo es este grande que se presiona acá y sale, ¿verdad? Y ya sale. Igual va para... no, este es el de la alimentación. Este se puede quedar. Y estos dos sí, igual. Tiene dos seguros y sale hacia abajo. Ahí igual Y la manguera del presostato pues ya la habíamos desconectado. Esta ya nada más la empujamos hacia abajo y va a salir. Va a ser necesario retirar lo que es este segurito para que nos deje libremente salir. ¿De acuerdo? Pues vamos a hacerlo. Los voy a retirar. A ver si puedo con la cámara. Porque nada más tengo una mano disponible. Están un poquito apretados. Se me hace que nunca los habían. Ahí están. Ajá. Pues ya nada más los pasamos hacia la parte de abajo para que ya podemos nosotros retirar. ¿De acuerdo? Y vamos a quitar este tornillo que es el de la tierra. Generalmente todas las conexiones que son en verde, en cable verde, se hacen referencia a la tierra. Este ya no se va a poder sacar. Ya está muy dañado. Entonces vamos a cortar este cable. Es importante volverlo a unir posteriormente cuando ya se ensamble. ¿Para qué? Para que la lavadora pues esté correctamente aterrizada y no tenga ahí problemas de que les vaya a dar toques, ¿verdad? Y bueno, ya sale, la vamos a retirar y lo vamos a poner por allá para que no estorbe. Bueno, pues ya la retiramos. Si se dan cuenta, la tina está muy caída hacia el frente. Yo no sé si eso lo hicieron porque aquí lleva el sensor de desbalance. Yo no sé si en algún momento, como ya están muy aguados los amortiguadores, ya tocaba y se protegía, y lo que han de haber hecho pues es aventar
darle un poco de caída hacia el frente, no sé. Ya no funcionan los amortiguadores, ya se queda bailando. Sí, entonces vamos a tener que revisar los amortiguadores. Pero ahorita vamos a quitar esta tuerca. Sí, vamos a ver si tengo la herramienta adecuada. Es esta. Y con la vamos a ver si salen. Vamos a tener que golpear. Estas son de golpe. Sí. Y vamos a ver. Bueno, esa es la herramienta. Le vamos a dar con un mazo. Este tipo de tuercas son normales. A la izquierda aflojan y a la derecha aprietan. Pues generalmente no vienen tan apretadas agresivamente como la Amazonas o la anterior. ¿Vale? Miren, ya aflojó. No sé si se alcanza a apreciar ahí en la cámara, pero ya aflojó. Le vamos a dar. Va a salir muy rápido esta. Miren, sale, pues la vamos a quitar. Sí, y se siente bien lo que es el estreno del poste. Vamos a retirarlo. Y vamos a quitar esta. Esta tiene unos tornillos. Sí, miren, nos dejaron un centavo. Vamos a retirar esos tornillos. Vamos a quitar este aro para poder sacar la canasta. Eso es muy sencillo, no lo grabo. Los tornillos, solamente lleva 4 tornillos aquí. Lleva esta especie de seguros. Y generalmente yo marco las tinas. En este caso no lo voy a hacer porque lleva posición. Y igual está en la posición de abajo, miren. Tiene la misma figura. Entonces aquí no voy a marcar. Y para retirar este tipo de aros es muy sencillo. Yo solamente jalo con fuerza y sale. Vamos a colocar por acá. Y bueno, ya ahora sí ya lo tenemos. Vamos a aplicar un poco de... A ver, permítanme por acá. Vamos a hacer una pequeña limpieza. Sí. A veces no es tan necesario. Yo siempre lo pongo para que facilite un poquito más el poder sacar la tina. De hecho, estas tinas no vienen tan ajustadas con el poste. Generalmente de un solo jalón salen, pero lo vamos a dejar así. Les recomiendo este aflojatodo de Worth. Sale muy bueno. Incluso me ha funcionado mejor que el WD-40 y de muchas marcas más. No es promoción, simplemente es una recomendación, ¿verdad? A mí me funciona muy bien. ¿Vale? Pues ahora nos vamos por la parte de abajo. Vamos a dejar ahí que
que penetre. En el caso de que a ustedes se les complica sacarlo, les recomiendo un extractor de 3 patas. Puedan agarrar de acá, acá y acá, y aquí hacen la fuerza y sale, es muy rápido, de hecho, por acá déjenme ver, creo que tengo uno. Necesitan uno grande de 6, 8 pulgadas más o menos, como miren. ¿Sale? Y lo posicionan y ya de ahí lo atoran. Yo no lo voy a usar, voy a dejar que haga reacción esa y vamos a acostar la lavadora. Voy por unos cartones para poderla recostar bien. Bueno, compañeros, pues ya la acostamos. Como pueden apreciar aquí, la banda ya está muy aguada, por eso es que a lo mejor ya no tenía fuerza en el lavado. ¿Sí? Y lo otro que podemos apreciar es que esto es agua. Esto de acá es agua, esta mancha de acá es agua. Incluso ha salpicado hasta al intercambiador o motodrain, se le conoce en este tipo de lavadoras. ¿Sí? Ahí se ve el indicio de humedad, agua, sarro. Entonces la transmisión todavía está buena. Se puede abrir, se puede reemplazar lo que son los valeros y cambiar el sello. Pero este tipo de transmisiones son muy económicas, son transmisiones desechables. Se puede decir que son desechables, ¿de acuerdo? Lo más conveniente va a ser pues reemplazarla completa. Esta es nada más de un engrane y el engrane todavía se ve en buen estado. Pero lo que vamos a hacer pues es reemplazarla completamente. Vamos a quitar este tornillo, el de abajo, para quitar este brazo que lo protege. Y luego vamos a quitar estos 4 tornillos para poder retirar lo que es el motor. La transmisión. Sí, y luego vamos a desacoplar el motor drain. Este es un dado 10 o sí, 10. Es 10 porque el 7/16 o el 3/8 no le quedan. ¿Sale? Los voy a quitar y luego voy a quitar estos y seguimos grabando. Listo, compañeros, pues ya aflojamos los 4 tornillos, ¿sí? Ahí está el indicio de óxido. El agua ya sale hasta por acá. Aquí se ve cómo ha estado salpicando la polea. Los valeros del motor todavía están buenos. ¿Sale? Entonces, para sacar el chicote del motor drain, ahí en la esquinita, aquí pasa, pero para eso hay que bajarlo un poco y ahora sí que lo orientamos hacia la esquina y va a salir. A ver, permítanme tantito. Ahora sí lo bajamos y ya salió. Y para meterlo es igual, ¿sí? Y esta es una sola pieza, ¿sí? Entonces lo más sano es quitar el motor para que esos cables no se vean afectados ahorita al momento de sacar. Sí lo voy a quitar porque voy a limpiar esta parte y para eso, bueno, pues creo que también son de media. Sí, también son de media. Igual lleva 2 tornillos, los vamos a quitar, retiramos el motor, lo vamos a dejar por acá y para poder hacer fuerza ahí. Mire, compañeros, al final sí tuve que usar el extractor, pero usé este tipo. Es más factible porque el otro es muy grande y las patas no entraban acá abajo. Entonces con pues es muy fácil, más rápido sale sin tanto esfuerzo. Ahorita ya va para afuera, no se le batalló mucho. Intenté sacarla así sin extractores, sin nada, porque este tipo de lavadoras pues no se aprietan demasiado, pero para este caso sí, con la pura mano, con la pura fuerza pues no salió. Entonces pues fue necesario usar
usar la herramienta, ¿verdad? Ahí está. Ahora sí ya salió. Vamos a... Pues ya la quitamos, miren. Vamos a tener que darle una limpieza latina. Ahí quedó el extractor. Y bueno, ya cayó lo que es la transmisión, porque ya la habíamos aflojado de abajo. Vamos a aprovechar a lavar también esta tina y esa canasta. Vamos a hacerle el servicio. Vamos a volverla a acostar. A ver. Como habíamos quitado el motor, pues ahí está, ¿no? Al motor no le vamos a hacer nada más que una limpieza a la pura polea, pero esta pues va a ser solo superficial. Y sin embargo, el que sí hay que reemplazar es la transmisión completa. Sí. Es muy económica. Depende del lugar en donde la compren, la calidad o la marca en que la compren. Pero andan arriba de 800, 750, 800, hasta en 1200 las he llegado a ver. Y como les digo, son desechables. Esta incluso se puede recuperar. Podemos cambiar lo que es esto. El sello, este es el sello de tina. Miren, eslabones de una cadenita, pareciera de oro. Al rato la revisamos, miren. Nos dejaron unos regalitos. Vamos a sacar esta arandela porque esta sí es necesario. Es la separadora de tina. Esta la vamos a... Está mal puesta. Que yo sepa, es al revés, es a la inversa. El plástico debe ir hacia arriba para que haga un buen sello con lo que es la canasta. Y aquí está hacia abajo. Desconozco por qué está así. A mí se me hace que esta ya la habían reparado. Casi estoy seguro que ya la habían reparado porque incluso está abierta, miren. Ya le habían cambiado los valeros. Entonces esta ya la habían intervenido. Al parecer no les quedó muy bien, que digamos. Cambiaron valeros, pero seguramente dejaron el mismo sello. Y pues bueno, el agua es canija, ¿verdad? Sí, el agua es canijilla. Pues bueno, vamos a ir por la refacción. Y ya volvemos cuando vayamos a armar. Este tipo de lavadoras son muy sencillas, sobre todo porque yo les recomiendo que siempre que ya su transmisión ya esté dañada, cámbienla. Es más factible para que tengan pues mucho tiempo de vida, mínimo un año y medio, hasta 2 años, dependiendo del uso, y no estar reparando ese tipo de transmisiones. Hay de cada quien. Esta por ejemplo, el engrane se ve bien, el de plástico se ve muy bien. Esta sí pudiera quedar reparada, pero si no encuentran las piezas que le queden, las que sean, para no hacer adaptaciones como es este caso, miren, quién sabe qué le hicieron aquí, o no sé si así venga este sello, yo no los he visto así. Pero bueno, evítense de hacer adaptaciones ahí medias raras y mejor compren las piezas como son. Y bueno, vamos a ir por ella, yo creo que mañana, porque ahorita pues ya es muy tarde. Sale pues, amiguitos, pues ahí estamos pendientes, continuamos más adelante. Ya volvimos, compañeros, ya nos llegó la transmisión nueva. Sí, ahí está el modelo. Y bueno, vamos a reemplazarla. Como les digo, esta pues ya viene con su empaque de tina. Y estoy viendo que su arandela sí viene hacia abajo. Entonces pues así como está la vamos a ensamblar, ¿verdad? Y bueno, miren, esta es la que tenía. Ya está muy dañado. Los balines, bueno, los valeros están muy golpeados. Y aparte, esta es la tapa. Y aparte ahí lleva otro valero. Entonces bueno, pues sí, ya era necesario cambiarla. Bueno, y para ponerla pues es muy sencillo. Así como la retiramos,
Así la vamos a posicionar, así. Esa parte de la palanca es donde entra aquí lo que es el chicote del motodrain, ¿de acuerdo? Ya nada más la metemos y le metemos los 4 tornillos. Muy sencillo. Nada más ahí hay que tener cuidado con esos cables. Y bueno, lo vamos a hacer. Presionamos. Aquí están los cables, los del motor. Ya los pasamos para un lado para que no los vaya a aplastar. ¿Sí? Y bueno, lo que vamos a hacer nada más es meterle los tornillos y ya luego los apretamos. Acuérdense, es tornillo de dado de media o con llave de media, ¿de acuerdo? Y bueno, ya nada más los apretamos. Y aquí está el chicote del motodrain. Este chicote tiene que subir con su arandelita o su ronana y la vamos a meter por acá. Igual por esta parte donde está esta abertura, ahí la vamos a meter, ¿de acuerdo? Ahí está. Y listo, ya nada más vamos a apretarlos. Son 4 tornillos y ya queda. Bueno, pues ya está, ya tiene sus 4 tornillos, así como están estos dos, también lleva 2 acá abajo. Hay uno y ahí el otro, aquí abajo de los tornillos, ¿verdad? Ahí está, de los cables, ahí está. Y bueno, ahora su banda. Ahora vamos a ponerle su bandita. Listo, ya está su banda, nada más la vamos a tensar. Y aquí se aflojan estos, se jala el motor para acá y se aprietan para que ya quede lo más tensada posible. ¿Vale? Y bueno, vamos a ir a la parte de arriba para el ensamblado de canasta. Compañeros, de acá abajo ya fue todo, ya se tensó lo que es la banda. Ya se le puso el puente, este puente. Y también el cableado pues ya se puso como debe de ir, ¿verdad? Esos van aquí, miren, acá y aparte acá hay otro aquí. Estos plásticos ahí lo abrazan. Eso para que el motor cuando esté trabajando no los vaya a agarrar, ¿verdad? Y bueno, aquí ya quedó la arandela y vamos a colocar lo que es la canastita esta. Ya le dimos también una limpiada. Hicimos limpieza. Para limpieza de tinas y todo eso, venden varios agentes desengrasantes. Ya depende de cada quien. Ahí ya entró. Lleva una posición. No sé si se alcanza a ver la figura, pero ya quedó. ¿De acuerdo? Y ahora lleva de lo que quitamos ayer ya lleva nada más su tuerca y ya estos dos, así. Vale, pues vamos a ponerla. Esta es cuerda derecha, acuérdense. Y voy por la herramienta. Ahí está la herramienta, amigos. Es esta llave con esta placa. Sí, si tú tienes dados, la medida de esta tuerca es 1,5 pulgadas en medida estándar. Y en milimétrica es 38 milímetros. Si tú la tienes, pues usa el dado, ¿verdad? Es más fácil. Yo no tengo el dado, así que voy a utilizar y bueno, con le vamos a pegar acá para que quede pues bien apretada, ¿verdad? Entonces lo voy a hacer y sigo grabando ya cuando quede. Pues ya quedó apretados, amigos, lo que es esta tuerca.
es la tuerca central de tina, y ahora lo que sigue es la colocación del plato. Sí, entonces solamente hay que posicionarlo en donde va la flecha y ahí ya cayó. Sí, lleva un tornillo que este es de cruz, lo vamos a apretar y posteriormente lleva esto y luego lleva lo que es la tapa. Sí, va a ser muy sencillo, vamos a realizarlo. Pues ya lo estamos metiendo, ya estamos atornillando. Sí, es un desarmador de cruz normal. Esto no va muy apretado, ¿sale? Posteriormente lleva lo que es estas aspas tipo ventiladorcillo y va lo que es esta parte. Pues ya sabemos que tiene aquí sus tres pestañas que entran precisamente en esas muescas. Ahí está. Y así queda. Ahora ya nada más nos vamos a poner el aro de acá, el aro que va aquí afuera. Sí, el aro que va acá. Y posteriormente colocamos ya lo que es el copete. Y bueno, vamos a hacerlo. Para colocar el aro es muy sencillo. Miren, tiene esta posición en V, que es precisamente esta posición. ¿Sí? Entonces pues ya nada más se pone. ¿De acuerdo? Y tiene estos clips. Estos deben de entrar aquí. Entonces nada más se meten así. Se oye cuando activa. Aquí está el otro clip. Y ya quedó. Ya nada más le ponemos sus 4 tornillos. ¿Sí? Lleva aquí 4 tornillos. Los otros lleva acá y acá. Y ya queda. ¿Sale? Vamos a hacerlo. La colocamos. Y bueno, acuérdense, cada conector lleva su propio color. ¿Sí? El negro con negro y el rojo con rojo. ¿De acuerdo? Y de este lado también ya sacamos la manguera del presostato. Ya la conectamos, le pusimos su seguro. Y ahora lo que resta pues es fijarlo, ¿verdad? Nada más se mete a presión. Y ahí baja. ¿De acuerdo? Y bueno, ya quedó. Vamos a acomodar aquí nada más el cableado. Le vamos a poner unos hinchos para que quede. Y vamos a probarla, ¿verdad? Bueno, nada más se pone así. Lleva 2 tornillos, uno acá, y ya queda. Aquí lleva un tornillo, lleva otro tornillo acá, que creo que no lo trae, y ya lleva sus tapones. ¿De acuerdo? Y bueno, vamos a ver si va a lavar. Más bien dicho, a centrifugar, porque en el centrifugado es donde tenía lo que era el ruido excesivo, ¿verdad? Vamos a checar. Ya la conectamos. Vámonos ahorita aquí a centrifugado. Ahí está. Y le vamos a dar inicio. Ahí encendió lo que es la bomba de agua. Y ya empezó lo que es el centrifugado. Ya no hace nada de ruido y compañeros, podemos decir que bueno, pues esta reparación ya quedó. Fue cambio de transmisión. Con respecto a los amortiguadores, les dije en un inicio del video, bueno, en el transcurso del video, que estaba la tina caída hacia el frente. Resulta ser que tiene dos medidas diferentes de amortiguadores. Enfrente le pusieron amortiguadores de 62 centímetros y en la parte trasera le pusieron amortiguadores de 60 centímetros. Eso con el fin de que estuviera caída hacia el frente y no se activara lo que es el sensor de desbalance. Bueno, cada quien tiene sus técnicas. Yo en lo personal hubiera preferido cambiar los 4 amortiguadores nuevos y nos quitamos de problema, pero bueno, así es como nos llegó este equipo, ¿verdad? Pues ahí está, compañeros, me despido. No sin antes decirles, pues desearles la mejor de las suertes, que Dios les bendiga sus trabajos, sus familias, sus hogares, y ánimo, vamos para adelante.